benshi ni Maîtresse Vestina mumenyereye mu isomo ry'Ikinyarwanda ndabakumbuye ariko uyu mwanya bibaye byiza ngo tubonane ni umwanya udasanzwe Imana iduhaye dukurikire n'ubundi muri rya somo ryacu ry'Ikinyarwanda tugiye gutangira kudukuru muratumenyereye muzi ko mukurikira mwarimu kandi muzi ko dukuru tutuvugira kugira ngo hagire umenye tuza gukuramo niyo mpamvu ngira ngo mutega amatwi cyane ntabwo ari udukuru two kwiyumvira gusa hari ubumenyi turi buze gukuramo sawa nimukurikire buri gitondo uko ngiye ku kazi simpema kumva wa musaza mpera zikamwa atabaza abahisi n'abagenzi ati yemwe mungarurire iyo mperumwe itinjira kwa sempwempwe igakanga twana twe turongera dusubiremo nk'uko bisanzwe mukurikire mutega amatwi buri gitondo uko ngiye ku kazi simpema kumva wa musaza mpera zikamwa atabaza abahisi n'abagenzi ati yemwe mungarurire iyo mperume ntiyinjire kwa sempwempwe idakanga twana twe mwateze amatwi nongere nsubiremo buri gitondo uko ngiye ku kazi simpema kumva wa musaza mpera zikamwa atabaza abahisi n'abagenzi ati yemwe mungarurire iyo mperume itinjira kwa sempwempwe igakanga twana twe byiza cyane mwakurikiye noneho ngiye kubabaza ibibazo kugira ngo menye nimba koko mwakurikiye muri aka gakuru hari kuvugwa mu bandi hari kuvugwamo mpera zikamwa sempwempwe nibo bari kuvugwamo hariya inyamaswa yindi ivugwamo ni iyihe imperume byiza cyane noneho rero hari ikindi tugiye gukora mwateze amatwi ndabyumvise nkurikije uko musubije ibibazo maze kubabaza muri aka gakuru hari igihekane cyagiye kigarukamo kenshi harimo ibihekane byinshi nk'uko mwabyumvise ariko hari icyagiye kigarukamo inshuro nyinshi icyo gihekane ni ikihe ni igihekane mpa ni igihekane mpwa bishatse kuvuga ngo tugiye kwiga igihekane none cya mpwa igihekane mpwa kigizwe n'ingombajwi ma pa na wa byiza mwakurikiye muri kukireba ingombajwi zikigize cyose musanzwe muzizi mwagiye muziga mu myaka ikurikiyeho na n'uyu munsi tugenda tuzikoresha none zateranye zibyara igihekane cyitwa mpwa hari amagambo tumaze kumva mu gakuru tugisangamo ariyo yanadufashije gutahura kiriya gihekane mu gakuru kacu ayo magambo ni ayahe imperume imperume harimo cya gihekane cyacu mpwa gikurikiwe na bikabyara umugemo mpwe sempwempwe ati yemwe mungarurire iyo mperumwe
itinjira kwa sempwempwe. Iri jambo naryo mu gakuru kacu muribuka tumaze kuribona. Uwo musaza watabazaga ninde? Mpera zikamwa. Izina rirerire, mpera zikamwa. Andi magambo tugisangamo, namwe nimumfashe gushaka, twese dushake. Tumaze gusobanukirwa n'igihekane cyacu. Igihekane mpwa kigizwe n'ingombajwi ma na pa na wa, kiboneka mu magambo twagiye tubona mu gihekane, ariko kandi natwe tukagenda dushakisha andi magambo mu mutwe. Ni nk'ayahe magambo yandi twabona? Simhwihwisa. Simhwihwisa. Twitegereza igihekane cyacu cyampwa kigizwe n'ingombajwi ma, pa na wa, kiboneka mu magambo tumaze kwandika hano, ndetse n'andi magambo n'interuro namwe ubwanyu mugenda mushakisha mu mutwe. Simpema. Simhwihwisa, simpwema, mpera zikamwa, impwerumwe, sempwempwe. Yamhwituye. Yamhwituye. Yego. Tumaze kubona igihekane cyacu, namwe mu magambo kigiye kibonekamo kenshi, ntabwo twayarangiza yose, mufite umukoro wo gukomeza namwe mugashakisha. Tubonye amagambo atandukanye, reka tugende tuyasoma duca akarongo kuri cya gihekane cyacu, kuko kirasa n'ibindi byose bigize amagambo. Twibukiranye turi kwiga igihekane mpwa kigizwe na ma na pa na wa, kiboneka mu ijambo impwerume. Igihekane mpwa tugitandukanye n'izindi nyuguti zigize iri jambo, kikaboneka mu ijambo impwempwe, sempwempwe. Hano kibonekamo inshuro ebyiri. Mpera zikamwa, hano nicyo gitangira ma, pa na wa. Simhwihwisa. Ijambo rikurikiyeho simpema. Ijambo rikurikiyeho yamhwituye. Biba byiza iyo dukoresha amagambo mu rurimi rwacu ariko tunazi icyo avuga. Ninde wambwira ijambo impwerume risobanura iki? Impwerume bisobanura imbwa y'ingabo. Impwerume. Dukomeze. Sempwempwe ni izina ry'umuntu. Mpera zikamwa, izina ry'umuntu. Simhwihwisa. Simhwihwisa biva ku ijambo guhwihwisa. Turebe uko bahwihwisa, kuvugira mu matwi y'umuntu uvuga buhoro buhoro.
ni uguhwihwisa kuvuga ibintu usa n'uwibwira cyangwa ubwira abantu bakeya udashaka ko abandi babyumva. Simhema shatse kuvuga ngo sinduhuka, mbikora buri gihe. Yamwituye, yanshishikarije. Tumaze kubona amagambo yacu ari mu gihekane gishyashya twabonye mpwa kigizwe na ma, pa na wa. Ayo magambo tugiye kuyasoma neza. Impwerume, sempwempwe, mpera zikamwa, simhwihwisa, simhema, yamwituye. Turongera twibukiranye, turi kwigira igihekane mpwa kigizwe na ma na pa na wa, kiboneka mu magambo impwerume, sempwempwe, mpera zikamwa, simhwihwisa, simhema, yamwituye. Tumaze kubona igihekane cyampwa, namwe ikintu mugiye gukora ni ukwandika aya magambo mukayasoma kandi mukiga no kuyandika munoza umukono. Ijambo impwerume. Iyo tunogeje umukono turandika ngo i impwerume. Mbakoreye ijambo rya mbere, namwe murakomeza n'andi magambo mwiga kuyasoma neza kandi buri jambo muryandika mu buryo bwo kunoza umukono. Murakoze cyane, Imana ikomeze kubarinda, naho ubutaha.